Sistema Android. Hola, hola Arizona gente, Screen hola, ¿cómo Recorder se muestra están? sobre otras apps. ¿Cómo se Si no quieres que encuentran? Arizona Screen Record, calculador, atrás, botón. Espero que tengan un excelente día. Bueno, en este tutorial vamos a ver cómo podemos cambiar el sonido de notificación de la aplicación Messenger, que viene predeterminado con una notificación cuando lo instalamos. Capaz que estamos un poquito aburridos y queremos cambiar el tono y ya es como que siempre cansa lo mismo. Entonces, vamos a entrar a la aplicación de Messenger. Atrás, pantalla de inicio, Messenger, Messenger, acá está. Messenger, Vamos a esperar un segundo. Messenger. Ahí lo tenemos abierto. Elementos visibles. Buscar, cuadro de... Buscar, cuadro, crear sala, botón. Patria activo A, ahora. Crear sala, botón. En la parte de arriba de la pantalla vamos a encontrar crear sala, Buscar, cuadro de edición. buscar, Nuevo mensaje, botón. nuevo mensaje, Cámara, botón. cámara, Chats. chats, Configuración, botón. configuración. Configuración, botón, primer elemento. Bueno, vamos a entrar en configuración. Messenger. Elementos visibles 1 a 18 de 32. Volver, yo. Acá encontramos volver, yo, Dario Miguel Omar Paz. Modo oscuro, sistema. modo oscuro, Cambiar de cuenta. cambiar de cuenta, Solicitudes de mensajes. Chats archivados. solicitudes de mensaje, Haciendo una chat, copia. Perfil. archivado, perfil, Estado activo, sí. estado activo, Nombre de usuario. Preferencias. Privacidad. privacidad, preferencia, privacidad acá, Avatar. avatar. Esto es para crear una foto con un avatar si queremos. Sincronice su álbum nuevo. Notificaciones y sonidos. Elementos Notificaciones visibles 2 y a 18 de sonidos, 32. Samsung. Ahorro de datos. ahorro de datos. Elementos visibles. Notificaciones y sonidos. Vamos a pulsar notificaciones y sonidos. Notificaciones. Elementos visibles 1 a 12 de 12. Volver. Botón. Notificaciones y sonidos. Un sistema. Sí. Samsung Cloud. Bueno, acá tenemos Sincronice su sí, álbum nuevo. No marcado. Vista previa de notificaciones. Cambiar. vista previa de notificaciones, Marcado. Luz. Cambiar. luz, Sonido de notificaciones. Tono. Sonido de notificaciones. Vamos a entrar acá en sonido de notificaciones. Messenger. Elementos visibles. Volver. Sonido de notificaciones. Seleccionado. Messenger. Botón de opción. Y acá tenemos ya, para seleccionar por defecto, tenemos Messenger. Seleccionado. Botón de opción. Que no se va a escuchar, no sé por qué, pero bueno. Y acá tenemos para ir seleccionando el sonido que queremos. No seleccionado. Risa de bebé. Seleccionado. Seleccionado. Ahí de fondo se alcanza a escuchar muy poquito la risa de bebé. Seleccionado. Botón de opción. No seleccionado. Pajarito. Botón de opción. Pajarito, No seleccionado. Destello. Botón de opción. destello. Y acá esa es toda la lista de sonidos. Podemos seguir más, tenemos más. Pero en este caso yo voy a dejar la risa de bebé. No. Seleccionado. Botón de opción. Seleccionado. Y acá dejé seleccionada la risa de bebé. Se alcanza a escuchar muy poquito. No sé si lo van a poder percibir. Pero así es como se puede cambiar el tono de Messenger. Así que tenemos que entrar a configuración y empezar a buscar allí en las configuraciones hasta encontrar cómo les fui mostrando los pasos aquí en la aplicación. Atrás. Bueno, este ha sido Atrás. Botón. el tutorial Inicio de One UI. en el día de hoy. Este ha sido el tutorial. Si te gustó, ya sabes, dale manito arriba, compartilo. Si no estás suscrito y Un por sistema. primera vez te pasás Carga por cable.
Atrás, botón. por el canal. Acordá de suscribirte. Bueno, te dejo un abrazo grande. Pantalla de notificaciones silenciosas. Detener. Herramienta. Detener. Bueno, te decía que si no estás suscrito, recordá activar las notificaciones, la campana para que recibas el aviso cada vez que subo un nuevo video. Espero de corazón que este tutorial te guste, que sea de tu agrado, que te sea útil. Sin más, te mando un fuerte abrazo. Nos encontramos la próxima. Y bueno, acá te espero en mi canal. Un abrazo grande. Chau, chau, chau. Besos.